Здравствуйте, меня зовут Булатова Айгерим, мне 28 лет. Я бизнес-леди, как у нас говорят, но у меня есть еще одна особенность. Я инвалид первой группы, но это не мешает мне жить полноценной жизнью и достигать своих целей. Давайте поговорим об этом. В 2012 году попала в аварию, и 4 года я, можно сказать, посвятила здоровью, да, то есть это были бесконечные там реабилитации, операции. Я была такая в основном дома с родителями, и за это время я очень сильно изменилась в том плане, что уже одеваться, да, стала по-другому, да, за собой по-другому ухаживать. И вот на просторах интернета я наткнулась на кардиган. Он стоил очень дорого. И я думаю, я же могу его сама себе связать. Хотя на тот момент я вообще никогда даже в руках спиц не держала. И я попросила маму купить мне спицы, пряжу и начала вязать. За 1 месяц я его связала. И там так получилось, что в одежде же есть пройма, там горловина. Это такие моменты, где рукав с окатом. И у меня прям все совпало. Вот прям мой размер, все так хорошо село. В тот день я ночью лежала и думала, какие-то уже такие первые мысли начали появляться, что оказывается вот на этом можно зарабатывать. Біз мына кофтаны қазір бір күн екі күнде осы машинкамен тоқып мыналармен жинап міне тіге аламыз. Ал бұрын біз қолмен тоқыған кезде мынаған бір апта тұрмағанда 2 апта 1 апта отыратынбыз. Қазір міне осындай Айгерімнің машинкаларының арқасында түгел технология қол машинамен тоқимыз барлығын. Айгерімнің кофталары өте сапалы. Бұның барлығы міне қарап бақылап отырамыз. Жіптері бәрі сапалы жіптер. Сондықтан да сұраныс өте көп. Рахмет Айгерімге бізге жұмыс тауып беріп жатқанына. Через полгода я принимаю решение переехать в Астану. И, конечно, первая мысль была, это вообще, на что жить, как зарабатывать. У меня уже были кое-какие свои накопленные деньги. И мама говорит, предложила купить вязальную машинку. Домашнюю, бытовую. Машинку заказали с Украины. Тут я переехала, и все прям в одно время совпало. Я начала вязать дома, продавала через Инстаграм. Мы познакомились с Динарой Саджан, и она предложила мои вещи продавать у себя. Она говорит, ты вяжешь? Я говорю, вяжу. Давай приноси в магазин, давай посмотрим, как, что. Взяла несколько вещей, понесла, и она так начала вытаскивать. Вау, вот эту я себе куплю. Классно! И не знаю, у меня просто как будто бы крылья за спиной выросли на тот момент. И у меня такая вера в себя появилась. Италиядан алдырады жіптердің бәрін, оның составы меринос кашемир. Сондықтан табиғи өнім деп айтады ғой бүгінгі таңда. Содан кардиган, кофталар, косынки, шапки деген сияқты әртүрлі заттар өндіріп шығарып жатыр Айгерім қазір. Компьютерға размерін салып, соның барлық размерін тура шығару деген бұл тоқыма өндірісінде өте қиын. Сондықтан Айгерім бұған қалмайды, түнімен компьютерда жүріп, күнімен осы жерде жүріп, ол шыққан заттарды сатып жатады, оны барлық қалаларға, жан-жаққа жіберіп жатады. Айгерім осының бәрін өзі бас-көз болып, сол уақыты жоқ бір үнемі осындай жұмыс үстінде, ізденіс үстінде. Здесь у нас что, магазин, шоурум небольшой, так получается 3 помещения в одном. Там у нас производственные комнаты, где стоят наши машинки, швейные машинки, где мы стираемся, сушимся, отпариваемся. В общем, весь процесс происходит здесь у нас.
менің өз кәсібім бар, папасының өз кәсібі бар, бірақ біз шаршадық деп айтпаймыз. Демалыс болсын, кеш болсын, таң болсын, үнемі Әйгерім жанында табылып, осылай Әйгерімге көмектесіп жатырмыз бізде. Шамамыз келгенше отбасымызбен. Жаңа кішкентай қызымыз стоматологияда оқиды, ол да жүгіріп келіп, ол да көмектеседі. Папасы бір жерде үлкен производство болғандықтан Италиядан жіптер келіп жатады, үнемі үлкен партиямен келіп жатады. Оны түсіріп әкеп, орнатып беріп, мынау үлкен техника болғаннан кейін бір жері ақауланып, сынып жатады. Папа соның бәрін жөндеп жіберіп, сол сияқты отбасымызбен Әйгерімге қолдау көрсетіп келе жатырмыз. Семья — это такое, наверное, место любви безусловной. То есть тебя любят несмотря ни на что. В коляске ты, с одной рукой, с одним глазом. Они тебя любят за то, что ты есть. Семья — это спокойствие и огромная поддержка. Енді Әйгерім негізі біздің отбасымыздағы екінші баламыз. Үлкен ұлымыз бар, содан кейін мына екінші қызымыз. Жалпы Әйгерім өзі кішкентай кезден екінші бала өжет болады дейді ғой. Негізі өжет, сондай алғыр болатын. Әрқашан әр нәрсеге ұмтылып, сол алда болсам деп сондай бала болатын. Жалпы мектепте де оқушылардың алдында болды, жақсы оқуды, мысалы үшін қоғамдық жұмыстарға көп айналысып, сондай. Совсем недавно был такой случай. У меня родители уехали в другой город, и я немного приболела. И я очень сильно ждала, когда приедет папа. Я знаю, что когда папа дома, он меня спасет. Со мной ничего не случится. Вот эта семья. И он приехал, и я выздоровела. Я ждала, что как-то я начну обследоваться, пойду в больницу. Нет, вот, наверное, вот один его взгляд, одно его присутствие рядом. И я всю жизнь живу так, чтобы мои родители мной гордились, чтобы им никогда не было за меня стыдно. 1,5 жасына дейін көп маған жоламайтын еді, шешесіне жақын болды. Содан кейін ол кезде әке-шешеміз ауылда тұрады да, сол әке-шешеміздің бір үйін жөндеп беруге барып, мына отпуск уақытында, жазғы демалыс уақытында. Сонда мен төбеде шатырда жұмыс жасап жүрсем, қарап отырады да, папа, түсші деп отырады. Сонда сол уақыттан бастап өзі маған жақын жоқ болып кетті да. Содан осы айырылмай папам деп. Вообще мы с родителями переехали в Астану только в прошлом году, получается, прошел год. А до этого, с 2016 по 2020 год, 4 года, моя сестра жила одна в Астане, одна, ключевое слово. Многие удивляются, как на коляске с какими-то ограничениями ты справляешься. Но на самом деле это такой сильный духом самостоятельный человек, который может и заниматься хозяйством, и передвигаться одна по городу и так далее. Ее какие-то ограничения физические никак не ограничивают ее активную жизнь. Очень большую поддержку мне оказала и оказывает моя семья. Вы знаете, мы обоюдно друг друга поддерживали. Я никогда не плакала, не жаловалась, потому что не хотела огорчать, расстраивать родителей, потому что им, наверное, даже было намного больнее, чем мне. А они, в свою очередь, поддерживали меня, чтобы у меня было хорошее настроение, чтобы у меня была возможность ездить на лечение, реабилитации. Я ощущаю любовь со стороны няни, я так называю свою сестру, с самого детства, на все 200-300%, потому что это в первую очередь ее поддержка, ее слова любви ко мне. Мы открыто друг другу говорим, как мы любим друг друга. Каждую ночь мы говорим: «Спокойной ночи, любовь моя».
обнимаемся, она мне всегда дает советы. Это первый человек, к которому я прихожу со советами, с вопросами, за поддержкой. И я, безусловно, ощущаю ее любовь к себе. В 2012 году, возвращаясь с похорон своей бабушки, мы попали в автомобильную аварию. С первой аварии, с первой машины я вышла на своих ногах, очень сильно испугалась, и нас пересадили в другой автомобиль. Я очень сильно сопротивлялась этому, я не хотела садиться именно в тот автомобиль. Меня, можно сказать, просто силой посадили туда, и я все время смотрела на спидометр у водителя. И говорила рядом сидящей тете: скажите, пожалуйста, чтобы он ехал тише. Зима, ноябрь месяц, и мы не успеваем проехать буквально получаса и попадаем во вторую аварию. Сол Айгерімнің мынандай жол апатына ұшырағанын естіген кезде папасы екеуміз мүлдем қалай сол Ақсуат, Семейдің маңайында болған, сол жаққа қалай жеткенімізді білмедік. Бірақ сол өте қиын болды. Көз жасымыз төгілген. Папасы бір жақта, мен бір жақта, Айгерім бір жақта. Машина очень далеко отлетела от трассы, перевернулась много количество раз. Когда я проснулась, пожалела, что проснулась, потому что в моем теле была адская боль. Я хотела сделать малейшее движение, но у меня не было возможности. Такое ощущение было, что половину тела просто отрезали, но я его не чувствовала. У меня просто не было моего тела ниже пояса, ниже пупка. Айгерім тағдырынан налмаған, жастайынан көрсе де, өмірдің сұлу екеніне құштар болған, көкірек көзі ояу, көк көйлек киген көктем қыз екен. Өзінің өмірі жайында қалай болған, не болған бәрін айтып жатыр. Кейде адам баласы сынып кеткен жағдайда, болмаса басқа жағдайда өміріндегі ауыр сынақты қабылдай алмаған тұста жылап, болмаса қажып, тағаты таусылып, өміріне өкпелеп, сондай бір қолды бәріне бір ақ сілтеп, өмір сүруге құлшынысы жоқ болып, сондай бір әлсіреу үстінде болады. Айгерімнің өзінің өмірі жайында, өзінің мұндай бір жағдайға қалай түскен кездегі әсері ешқандай бір өзіне аяушылық сезім тудырғысы келмейді. Я помню даже тот вечер, когда папе поступил звонок с тем, что произошла авария, автокатастрофа. Я сильно испугалась, но я в точности не понимала, что случилось, как себя чувствует няня. Родители, конечно же, уехали сразу, я осталась дома одна с братом. И по телефону мне няня всегда звонила, говорила, что все хорошо, просто перелом там ноги, руки. Но, конечно, увидев ее там через месяц в Алмате, я уже поняла, что нет, не просто перелом руки и ноги. Я даже писала в этом году разный эссе о том, что я повзрослела в 9 лет. Вот. Я стала самостоятельной в 9 лет, я стала больше осознавать все происходящее. И такая вот взрослый человек в 9 лет. Қараша, ноябрь айында осы 9 жыл болады осы оқиғаның болғанына.
бұл енді біздің отбасымызға, бәрімізге өте ауыр сынақ болды, ауыр тиді. Бірақ осы қанша ауыртпашылық болса да, ол әйгерім бізге, мысалы үшін, аяушылығы ма, оған бізден де ауыр болды ғой, бірақ соны бізге білдірмеді ешқандай. Мінезімен де, ешқандай несімен де, өзінің сол батылдығы, шыдамдылығы, сабырлығы дейін бе, өте сабырлы болды. Ешқандай қиыншылығын бізге білдіртпей, ештеңе болмағандай, сол бізге өте көп көмек, көп мотивация болды. Біз айтпесе, мүмкін шағымыз сынып кетер ме еді. Какой-то размер. Давай еще какой-нибудь яркий цвет возьмем, чтобы Мне кажется, новый она будет в фиолетовый белом нужен. платье. А мне нравится Ирина Софи оверсайз. Может, это ярко-зеленый? Попробуем. Так, вот это. Ты что, от парка или что? Знаете, инвалидам первой группы положено работать с 11 до 4. Вот. То есть это мой выбор. Вот так вот впахивать, вот так вот работать. Либо там есть какая-то пенсия, да, на нее существовать, но я не хочу довольствоваться этим. Почему? Я хочу путешествовать, я хочу помогать, я хочу заниматься благотворительностью, я хочу дарить родителям дорогие машины, я не знаю, возить их в санатории и просто жить, то есть развивать легкую промышленность в нашей стране. Почему нет? Это не легкий путь. Это очень сложный процесс производства работы. Я понимаю, что нельзя останавливаться или делать шаг назад, да, или бросать на полпути. Только вперед, развиваться, чтобы не деградировать и, наверное, да, своего рода тоже есть капелька того, чтобы показать, что на самом деле не важно, человек с инвалидностью или нет, но вот даже люди с инвалидностью могут достигать успехов, работать, строить бизнес, строить семью и так далее. Вообще мне очень нравится мохер. Это пряжа такая, вот эти кофточки, особенно которые яркие цвета. И вот этот мой любимый прям цвет и фасон, водолазка. Мы их уже какой год вяжем? 4-й, да? Год вяжем. Своего рода бестселлеры, да. Вот. Наша дружба с Айгерим, она основана на верности, на честности, на позитиве. Это тот человек, который всегда поддержит морально. Что мне импонирует, это то, что этот человек абсолютно self-made. Он сам из себя сформировал личность успешного человека, дисциплинированный человек. То есть она знает, чего она четко хочет, к чему она идет. У нее есть конкретные цели, рамки. Вещи Айки Булатовой очень качественные, очень красивые. Мне очень нравится, и я горжусь, что моя подруга, она вяжет такие вещи. Я с радостью, с удовольствием, как я отметила, ношу сама. И мне нравится также быть моделью и, так скажем, быть бренд-амбассадором ее. Мне, конечно, в лоб
сразу никто не сказал, что ты больше не будешь ходить. Я, если честно, оказывается, даже не знала, что после такой травмы у человека отнимаются ноги, отказывают ноги. И я прям вот операцию ждала, наверное, как панацею. Мне казалось, что сейчас врач придет, мне кое-что сделает, и все, я снова пойду своими ножками. И, наверное, я полгода жила в таком самообмане. Көрген күніңе, атқан таңыңа, батқан түніңе, жұлдызды көре білгенге, ести білгенге, сезіне білгенге разы болған көңілі тоқ жан екен. Бір ғана мұңды көрдім көзінен. Ол адамдардың бойындағы жақсылықты көре білмейтін, Алланың күнде беретін нығметтеріне шүкіршілік ете алмайтын жандардың жүрегінің оянғанын қалайды екен. Осындай ғана мұң көрдім, басқа мұң жоқ. Адамзат баласы көп үлгі алатын. Мықты деген ер адамдардың өзі көтере алмайтын сынақта сұп-сұлу жүзіменен, сұлу көз қарасымен қарап отырған жүзіне қарап көп адам өміріне күш қуат алу керек деп есептеді. Меня навещали родственники, подруги, и у всех были глаза на мокром месте, а я как-то, у меня была такая вера, я наоборот всех успокаивала. Я говорю, вы же должны радоваться, что я вообще осталась живая. Вот сейчас еще немножко, и я начну ходить. У меня вот так вот стояли моя обувь на каблуках. Я очень сильно любила носить каблуки. Я в основном носила только каблуки. И вот так вот моя обувь прям стояла в ряд, собранная. Она мне как-то, наверное, придавала сил, мотивации, что вот еще немного, и я скоро надену эту обувь и начну ходить. Я помню, у нас дома, когда я была маленькая, просто десятки пар обуви на каблуках. Я сама такая маленькая, на обуви няни всегда ходила дома. И восхищалась ею тем, как она на высоченных каблуках грациозно ходит. И ходит часами, я не знаю, и просто держится. Такая, как так? И потом, конечно, было грустно видеть то, что она больше не может ходить на этих каблуках, то, что мы их попрятали по коробочкам. Моя мечта, это, мне кажется, мечта каждого члена нашей семьи, чтобы няня пошла своими ногами, чтобы она ходила, как папа говорит, я готов остаться вот в одной одежде, которая на мне есть, и отдать все для того, чтобы появилось такое что-то, что может ее вылечить, восстановить спинной мозг, чтобы она пошла сама и вернулась в прежний образ жизни, на каблуки. Я живу по принципу, что если ты можешь что-то исправить, исправь. Если ты не можешь, то не ной. Просто оставь это и все, и живи дальше. Я пыталась это исправить, я сделала все, что было в моих силах, чтобы встать на ноги, но этого не случилось. И когда мне задают вопрос, там, жалеешь ли ты, хотела бы ты, я бы не хотела вернуть время назад, но если бы была возможность встать на ноги, то, конечно, я об этом мечтаю, я этого хочу. И, возможно, кому-то со стороны кажется, что я там уже 100% себя принимаю и не замечаю того, что я там передвигаюсь на коляске и так далее. Нет, я каждый день сталкиваюсь с какими-то сложностями, бывает там, взглядами. Я расстраиваюсь, когда не могу что-то сделать из-за того, что я в коляске, когда не могу куда-то попасть, да, я такой человек спортивный, да, например. И когда я вижу там, знаете, как люди занимаются там каким-нибудь серфингом или еще чем-то, конечно, у меня в душе просто глубокое сожаление. Когда я вижу на витринах обувь на каблуках, у меня просто душа плачет. И то есть каждый день что-то такое происходит, но на этом же жизнь не заканчивается. Я рисую свою жизнь только яркими красками, знаете, может, как бы это ни звучало, может, там, странно, но жизнь, она непредсказуема, она не всегда справедлива, она не всегда дает нам то, что мы хотим. Но эта жизнь, она одна, и из-за того, что где-то в жизни случаются какие-то моменты,
мы не должны опускать руки. Мы должны подумать, ага, окей, что я имею? Я имею там коляску, я имею там какие-то ограничения. Что я могу сделать сейчас, чтобы моя жизнь была полноценной, яркой, насыщенной, счастливой? Әйгерім алтын. Адамда жақсы қасиет болмаса, оған бақ та қонбайды деген сөз бар. Бақ пен бақыттың ұғымын бүгінгі таңда пенде баласы әркім өзінің ойлау қабілетіне байланысты бағалайды екен. Қарап отырдым, көзіңе, сөзіңе қарап отырдым. Сендегі бақыт пен байлықтың, бақыт пен бақтың ұғымы мендегі бақ пен бақыттың ұғымымен егіз екен. Сондықтан өмірге құштар жандардың атына, жүрегі жүрісінен жаңылып жатып, жығылып жатып қайта тұрған жарандардың атынан мен сенің алдыңда адамзаттың алдынан басын деймін.